كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрате дийцина, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «إذا استيقظ أحدكم من نومه», шух цхьаъ шен набарх самаваьлчи, «فليستنثر ثلاثا», кхузза мархи а корша, юха и мара чуьра хи охьадоккхийла. «فإن الشيطان يبيت على خيشومه», хӀунда аьлча шайтӀа баккъалла а цу стеган мара чохь буьйса йоккхуш ду иза, то есть мара вай лакхахь йолу даьӀахкаш йолу, лакхахь йолу меттиг цунах хайшум олу. Эцу меттехь буьйса йоккху аьлла шайтӀано. ТӀаккха Элчано аьлла ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. متفق عليه. ХӀара хьадис Бухарис, Муслимс дийцина ду. Ткъа цундела стаг ша самаваьлчи, ткъа кхечу риваяташкахь деана, шен ламаз эца лиъча, то есть ша самаваьллачул тӀаьхьа буьйсанна, шен ламаз эца лиъчи, аьлла, ламаз эцар хьахийна а ду. ТӀаккха цхьаболчара именно ламаз эцарца ду аьлла. Цхьаболчара шиъ а ду аьлла, то есть ахь ламаз оьцуш дацахь а, тӀаккха Ӏуьйранна, масалан, хьалагӀаьттина, бага хи корзур ду аьлла. Иштта ламаз оьцуш, то есть мара хи корзур ду аьлла кхузза, дуьххьара самаваьлча. Иштта ламаз оьцучу хенахь а то же самое, кхузза хи корзур ду аьлла. ТӀаккха хӀунда аьлча и шайтӀа Ӏийна йолу меттиг дӀацӀанъеш. Кхузза мара хи корзур ду. ТӀаккха иза вайна тахана хӀокху дуьнен тӀехь мел йолуш йолу хӀума хьаьжчи а царна карор дац цу чохь шайтӀа. То есть цунна дегӀ, цунна хьагуш. Амма вай цунах тешна ду, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллан дела иза. Цундела ду вай бусулба нах а, АллахӀа, цуьнан Элчано бохучух вай тешаш долан дела, ийман диллина долун дела. ТӀаккха иштта цо гойту вайна шайтӀа Ӏийна йолу меттиг дӀацӀанъян езаш хилар а, цуьнан зенах а стаг дӀацӀанлуш. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا استيقظ أحدهم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا». Шух цхьаъ самаваьлча буьйсанна, тӀаккха шен куьг пхьегӀан чу ма Ӏуттийла цо, кхузза диллалц. Хьалха заман чохь, масалан, тахана санна кранташ ма ца хилли, самаваьллехь стага, цара пхьегӀаш лелош хилла, чу хи а дуттий, цу пхьегӀан чуьра хи хьа а оьцуш куьйгаца. ТӀаккха цундела и куьйгаш пхьегӀан чу ма Ӏуттийла бах, кхузза цо диллалц и куьг. Буьйсанна ша, уже шен наб йина ша самаваьлча. «فإنه لا يدري أين باتت يده», хӀунда аьлча цунна ца хаьа бах, цуьнан куьйга мичахь буьйса яьккхина. И куьг и вижина волуш мичахь Ӏиллина ца хаьа цунна. ТӀаккха Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь ваджиб ду и кхузза куьйга дилар, ша самаваьлча стаг, буьйсанна наб йина самаваьлча. ТӀаккха и дилар бахьана цхьаболчара, Ӏелимнаха, иза таӀаббуди ду аьлла, то есть вайна цунна ца хаьа, именно хӀунда аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь а дилар тӀехь ду вайна. Цхьаболчара иза шайтӀано, то же самое шайтӀано эцу куьйга тӀехь буьйса йоккхуш меттиг ю иза аьлла. Цхьаболчара иза стага ша мича диллина ца хаьа и куьг. Масалан, я Ӏаврат долчохь Ӏиллина хир ду цуьнан и куьг. ТӀаккха вижина волчу стага ша куьг мича дуьллу а ма ца хаьа, хӀумма а ца хаьа. Я шайтӀано цхьацца, масалан, я шайтӀано цхьацца тӀехь буьйса яьккхина хир ю цунна, масалан, Ибн Таймийяс ма-аллара. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, кхузза куьйга дила аьлла, ша буьйсанна самаваьлча, пхьегӀан чу а ца Ӏуттуш, пхьегӀан чу Ӏоттале хьалха аьлла. Цхьаболу Ӏелимнаха иза къаьсттина буьйсанна наб йина самаваьлча ду аьлла. Цхьаболчара дийнахь, буьйсанна а ду иза аьлла. И шиъ юкъадогӀу аьлла. Цундела башхалла дац и куьйга стеган муха хиллехь а, тӀехь кара долуш хиллехь а, ца хиллехь а, дӀадихкина хиллехь а, ца хиллехь а, ша самма ваьлла, кхуза ши куьйга дуьллур ду цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. Иштта, масала, хьо самаваьлча, ламаз эцале айхьа, кранц схьайиллича, кхуза куьйга диллина, цул тӀаьхьа кхин хьайн ламаз оьцур ду. Я буьйсанна самаваьлла хилли, я дийнахь самаваьлла хилли, тӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха бен дийнахь самаваьлча а ду иза аьлла. Цундела иштта и дилар дика ду, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьехна долчу хӀуманах ду. عن لقيط بن صبرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Лакъит бин Сабирас аьлла, элчано элира аьлла: أسبغ الوضوء, ламаз кхоччуш эца, وخلل بين الأصابع. ТӀаккха хин юкъа, куьйга якъашка хи а кхачийта аьлла. Масала, вай пӀелгаш долу меттиг ярий, цу пӀелгаш юкъахь йолу юкъаша цига хи а кхачийта аьлла. وبالغ في الاستنشاق. ТӀаккха мара хи кхарзар кӀорга, эца мара чу а вуш хи а кхарзахь. إلا أن تكون صائما. Хьо марха долуш вацахь. Марха долуш хилча-м дукха кӀорга ма кхарза и хи мара чу, хӀунда аьлча легашка яккха кхерам болан дела. Иштта Абу Дауд риваятехь деана: إذا توضأت فمضمض аьлла. Ахь ламаз оьцуш бага хи а кхарза аьлла. ТӀаккха ламаз кхоччуш эцар, шен ялли массо а метта хи а кхочуьйтуш, шен долу суннаташ лардеш, и эцар деза ду. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эца аьлла вайга. Иштта пӀелгаш юкъе хи кхачийтар, иза суннат ду, масала, юкъе пӀелгаш Ӏуттуш хи кхачийтар. А вуьшта-м цу юкъа хи кхачар, ша хи кхачар, иза ваджиб ду, хӀунда аьлча куьг ду, куьг массо а дила дезаш ду. Амма ахь эца пӀелг юкъенашка, масала, ахь пӀелг, юкъе пӀелг Ӏуттуш, масала, куьйгаш вовшаха чуччадохуьйтуш пӀелгаш, иштта ахь хи кхарзар, иза суннат ду. Иштта то же самое кога пӀелгаша, цӀаза пӀелгаца, эца кога пӀелга яккъашка массанхьа хи а кхочуьйтуш, цу юкъа пӀелг Ӏуттуш, иштта цу юкъа пӀелг Ӏуттуш ма и когаш билар, иза суннат ду. Иштта мара хи кхорзучу хенахь дикка чу оьзна и хи кхарзар, кӀорга чу уш и хи кхарзар, иза суннат хилар билгалдоккху вайна хӀокху хьадисо. عن عثمان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, Ӏусманас дийцина, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يخلل لحيته في الوضوء. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен маж нилха йоккхура цо, къаж йора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцучу хенахь. ТӀаккха ламаз оьцучу хенахь цу юкъа хи кхочуьйтуш, юкъе пӀелгаш дохуьйтий, цу мажана иштта хӀума дора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна маж юкъе яьлла елахь, юкъе яьлла маж елахь, эца юкъа пӀелгаш дохуьйтуш, масалан, иштта и цӀанъяр, иза мустахьаб ду, дика ду. Амма тӀехула йилар, тӀехула, масалан, йилар, иза ваджиб ду. Полностью цу юкъа хи а кхочуьйтуш йилар, иза ваджиб дац. Цу юкъа, масалан, и маж къаж яр, цу юкъа пӀелгаш дохуьйтуш, иштта иза суннат ду, я нагахь санна юкъе яьлла и маж елахь. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла. Амма тӀехулара йила еза, тӀехулара куьг хьокхуш. А нагахь санна цхьа юкъе яьлла маж йоцуш, эца маж, масалан, цхьаволчунна цхьа гӀийла яьлла гӀуллакх маж. Эца гӀийла яьлла маж, масалан, цунна эца мажах чӀор гуш делахь, чӀор къайладоккхуш цунна маж яцахь, масалан, беттера чӀор, тӀаккха цу чӀора тӀе хи кхачийтар ваджиб ду. А нагахь санна чӀор дӀакъовлуш, юкъе яьлла маж елахь, тӀаккха тӀехула маж йилчхьана ваьлла иза, юха шен маж къаж яр, юкъа пӀелгаш дохуьйтуш, иза суннат ду цунна. А нагахь санна цхьаволчунна хуьлу, цхьайолу маж, масалан, юкъе яьлла хуьлу цхьайолчу меттехь, цхьайолчу меттехь, масалан, маж гӀийла хуьлу. Масалан, беснеш тӀехь маж гӀийла яьлла хуьлу, чӀенга йолу тӀехь, масалан, мажа юкъа яьлла хуьлу. Эццехь хӀун дийр ду, шен кӀезиг йолчехь чӀора тӀе хи а кхочуьйтуш юьлур ю цо юьхь. ТӀаккха ша и мажа юкъа яьлчехь, тӀехула мажа йилличхьана, важиба тӀера долу цунна. Вуьш цо мажа къажъяр, юкъа и пӀелгаш дохуьйтуш, тӀаккха суннат хир ду цунна. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.